Halo guys, kalian tahu tidak? Baru-baru ini Malaysia menafikan bahwa orang yang ditangkap di Indonesia adalah bukan seorang pilot. Dalam berita yang dimuat oleh Astro Awani menjelaskan bahwa tersangka bukanlah pilot yang sedang mengendalikan pesawat. Kalau bukan pilot, lalu dari pakaian yang dia pakai, dia ini profesinya apa? Malaysia Aviation Group MAG mengesahkan juruterbang Malaysia Airlines yang ditahan di lapangan terbang Soekarno-Hatta baru-baru ini selepas disyaki cuba menyeludup 25 kg dadah ke Indonesia adalah pegawai kedua berada di tempat duduk tambahan kokpit ketika berlepas. Loh, jadi yang mereka maksud itu perwira kedua second officer yang duduk di kursi tambahan kokpit. Jamsid, apa bedanya? Bukankah dia juga berada di area kendali pesawat? Itulah Malaysia. Seolah-olah dengan alasan seperti itu, mereka ingin mengatakan kepada dunia bahwa penerbangannya bukan dikendalikan pelaku, jadi aman. Tapi kan tetap saja, pelaku bekerja di bagian awak pesawat. Resiko pesawat meski tidak dikendalikan langsung oleh dia, karena perwira kedua tetap ada. Jadi konflik dirinya positif narkotika, tidak serta-merta membersihkan nama penerbangan. Malaysia. Lagi pula, warga Malaysia sampai ada yang buat teori bahwa penangkapan pilot di Malaysia ini adalah konspirasi untuk menjatuhkan Malaysia. Aduh, mimpi basah apa lagi ini? Apa pentingnya sih Malaysia untuk dunia? Sir, adakah kes dadah ni konspirasi? Jadi Sir beritahu tak konspirasi. Tapi bila Sir tengok, tiba-tiba ada rakyat Malaysia ditangkap di Thailand. So sebab itu bila dia kena imbas tu, jadi bila Sir tengok dengan jumlah yang banyak, something tau, rakyat Malaysia ditangkap di Singapura. Lepas tu Sir tengok ada usaha-usaha yang menyalahkan AKPS. Macam mana boleh lepas kat Malaysia tapi kena tangkap dekat Indonesia? Bila Sir fikir balik, ini ada satu konspirasi tau. Ya, Papa Gomo menjelaskan tidak mungkin bandara Malaysia yang canggih bisa lolos narkoba dan ditangkap di bandara seperti Indonesia. Dia mengatakan bahwa ini adalah konspirasi selain menjatuhkan nama Malaysia, juga ingin menyerang pihak AKPS Malaysia, atau kalau di Indonesia kan semacam bea cukai. Aduh, percaya diri sekali ya. Lidah bisa berdusta sekencang itu, padahal bukti sudah terpampang di depan muka. Namanya juga Malaysia. Malaysia kan tidak pernah salah. Kalau salah, tinggal salahkan negara lain. Sungguh aneh. Dan aku tahu Papa Gomo juga menjelaskan bahwa di Bandara Indonesia sudah ada 3 petugas yang langsung mengincar untuk memeriksa barang bawaan pilot. Menurutnya, seperti sudah diberitahu bahwa pilot itu bawa narkoba. Jadi dia mengatakan seperti mana mungkin Bandara Indonesia bisa mendeteksi bawaan narkoba, padahal di Malaysia bisa lolos begitu saja. Seolah bandara mereka lebih canggih, sehingga ketika ketahuan di negara lain yang mereka anggap lebih rendah, mereka tidak terima. Oh, jadi secara tidak langsung, dia mengejek sistem kerja Bandara Indonesia ya? Padahal, yang kelolosan mereka. Kok bisa kepikiran menjelekan sistem kerja negara yang membongkar bobroknya mereka? Ingat ya, lagi-lagi, ini Malaysia. Logika Malaysia memang tidak cocok diterapkan di manusia sehat dan berakal jernih. Video dekat airport macam ada yang tak kena tau. Saya yakin. Saya jadi pelik. Dia kena tahan ni bukan pasal kena scan. Ingat bukan pasal kena scan. Sebab ini bila saya tengok balik video, bukan semua beg digeledah. Terutama dalam kes yang di Indonesia ni lah. So, kenapa boleh lepas dalam negara tetapi kena tangkap dekat Indonesia? Kenapa boleh lepas? Pilot ni bawa bukan sikit, banyak. Ginilah saya bukan nak mempertahankan apa pihak polis, AKPS apa semua, bukan. Tapi dekat Indonesia ni saya nampak. Ini saya punya pendapat, ini pendapat saya. Bukan semua beg digeledah. So ada beg tertentu yang digeledah. Yang mana pegawai tu rasa untuk geledah dia akan geledah. Tapi kebanyakan beg tak geledah. Jadi dalam negara kita ni pula, dia pilot. Saya rasa yelah mungkin pilot dah kenal lama. Jadi beg dia orang tak digeledah. Tapi bila scan pengimbas tu, memang tak nampak apa-apa. So, kita tak tahu dia balut pakai apa semua, tak nampak apa-apa. Tapi dalam video tadi, kau orang boleh tengok. Dia kena tahan ni bukan pasal kena scan. Ingat bukan pasal kena scan. Tetapi, dah datang 3 orang pegawai dekat situ. He picked up a baggage claim. You can see customs officers pulling out 14 hidden packages. Inside, investigators say they found more than 7. So, dah ada 3 orang pegawai yang pergi untuk geledah beg. Ingat, bukan pegawai yang bertugas dekat kaunter scan tu yang buka beg, bukan. Tapi ada 3 pegawai lain yang dah standby untuk geledah beg ni. Jadi bila saya tengok ni, betul lah Suhaili bagi tahu. Dalam negara kita, memang dah imbas, memang tak nampak. So jadi saya agak, rakyat Malaysia, jangan salahkan FKPS. Sebab kalau korang tahu pasal suduk-suduk ni, dia
Dia macam-macam cara. Kalau pengimbas tu nampak, of course lah dia akan geledah. Tapi ni pengimbas tak nampak. Tapi dekat Indonesia ni saya nampak. Ini saya punya pendapat, ini pendapat saya. Ada maklumat dah sampai kepada pihak berkuasa Indonesia bahawa pilot ini bawa dadah. Ini saya punya pendapat. Maklumat telah disampaikan bahawa pilot ini bawa dadah. So sebab itu bila dia kena imbas tu, 3 orang polis Indonesia ni terus geledah beg dia. So maklumat telah disalurkan. Jadi kepada rakyat Malaysia, saya harap dalam ni kita kena bijak. Lucu ya? Dia bilang, rakyat Malaysia harus bijak. Jangan salahkan pihak Malaysia karena Malaysia dijebak. Pertanyaannya adalah, sepenting apa sih Malaysia sampai harus dijebak? Jangan terlalu sering menyangkal ya Malaysia. Nanti kalau kamu lupa mana yang benar dan salah, bingung sendiri kan? Bahkan cerita fiksi kalah kreatif sama alasan yang Malaysia buat untuk menutupi kesalahan. Bukan semua orang lalu dia orang geledah beg, tak. Scanner tu akan tentukan okey imbas apa semua. Tapi maksudnya orang akan jalan lah. Sebab tak ada yang mencurigakan. Tapi dalam kes ni memang dah ditunggu dekat situ untuk buka geledah beg. Jadi saya yakin ada maklumat yang sampai lah. Polis Indonesia dah dapat maklumat berkenaan dengan dia lah. Dia menjejaskan imej negara tau. Saya rasa ada sesuatu ni. Ada sesuatu yang sedang berlangsung yang saya tak pastilah ke arah mana. Cuma saya rasa dia ada melibatkan dengan apa yang sedang berlaku dalam negara kita lah. Sebab pada November 2025, Anwar Ibrahim, dia ada buat satu video. Dalam ucapan dia bagi tahu. Perdana Menteri dedah, kartel besar seludup dadah sejak 20 tahun lalu. Ini ucapannya di Kota Kinabalu. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim mendedahkan kewujudan kartel besar yang menyelundup dadah menggunakan kontena dari Pelabuhan Kelang sejak 20 tahun lalu. Namun tidak ada sebarang tindakan sehingga sekarang. Beliau turut mempersoalkan tindakan daripada pihak berkuasa berhubung perkara itu kerana itu bukan isu kecil. Sekarang saya jadi Perdana Menteri, saya tunggu setahun tiada laporan. Sedangkan orang bercakap tentang perkara ini. Kemudian kontena itu masuk, kontena dadah keluar daripada Pelabuhan Kelang. Ditangkap di Australia. Itu saya mengamuk. Saya rasa ada sesuatu yang saya tak pasti sejauh mana. Cuma macam saya bagi tahu tadi, saya minta rakyat Malaysia kita bertenang. Dalam isu dadah ni, kalau korang faham tentang penyeludupan, dia ada macam-macam cara. So, bila lalu dekat scanner, memang tak nampak. Memang tak nampak. So, apa kenyataan daripada Suhaili itu betul. Tapi kalau kita tengok video tadi, bermakna maklumat dah sampai kepada dia. So, itulah yang berlaku dalam organisasi mereka yang sudut-sudut ni lah. Kalau korang pernah tengok cerita pasal apa, narkos ke. Kalau kau tengok cerita narkos ke, cerita pasal orang sudut dadah ke, macam-macam lah. Cuma dalam isu ni, saya harap kita bertenang dan kita serah kepada pihak berkuasa supaya pihak berkuasa ambil tindakan yang sewajarnya. Sebab dia mencemarkan imej Malaysia lah ni. Jadi saya harap kita bertenang lah. Oke, bagaimana menurutmu? Apakah kamu setuju bahwa ada pihak yang menjebak Malaysia? Tulis pendapatmu di kolom komentar. Atau, apakah kamu setuju jika di Olimpiade ada cabang menyangkal, medali emas, pasti langsung sungkem sama Malaysia?